Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. BJP yakarwi Tipra Mothani bana romnairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Mothani bana romnairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Mothani bana romnairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Sadiyom Thai ki! Jai! Sadiyom Thai ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! BJP o kono pod rok de tong? Agi ang member tongmani. Member tongmani ang hamjakliya, ang Tipra Motha hamjagwi ta Tipra Motha o phaikha. Haikhe ba, BJP o to phiya ba sai tongo. Haikhe ba ha tai dophano phiyoknai. Haikhe ba tini norok koite voter, haikhe ba koite family Tipra Motha bana rok phaikha? Tipra Motha tabuk ang proman nukha, ani je para o ang je actually 43, 16 family, actually voter ang tini ang joining khaikha Tipra Motha o. Haikhe ba tamo no naharwi norok tini Tipra Motha bana rok phaikha? Maharaj no hamjagwi ang bana rok phaikha. Maharaj ni kamni kahamni wngwi nugwi ang hapkha. Hingke nini sinimung hingke? Potul Debbarma. Purbo Sadar VC ni ward nong 2 ni panchayat member mwchang Atul Debbarma ni twiphang bai tini 16 family BJP yakarwi Tipra Motha o phai join khai phaikha. Voter wngkha, total voter wngkha 41 voters. Ang borokno khabai khukbai ha bubagrani wngwi, ani wngwi tei 11 Maharanipur, Teliamura constituency ni wngwi bono ang lamchak sugo. Mo chengrok se teibo phainai, tamni hinba kwbangma no ano contact khlai tongo. Belai belai kheno hambai norok phaimani, chwng miliwi samung khlai lainai. Ang puitu khlaio. Ani kha kisa phano udru mudru wngya. Chwngno kwplai wngnai, Tipra Mothano government form khlainai. Belai belai kheno hambai.